lima satu lo te Jackson be ake hai kening je ke misen lo. Muni tumhan paceri nangkok lo ni litung kening je pik lo alang li non kening je ason si. Muthe lo bangke ason gaprek. Ilitum la six schedule ke la ke mini constitution ko lo. La six schedule ke mini constitution ko lo. Ante mini constitution lo te Ladakh bangke la India constitution ki tu aling le ilitung iklem nangia bang takalilu. India a constitution daki pu bangay la 342 bangay scheduled tribe atomhan reserve lo la bangke halo so scheduled tribe bangke dak karbiang lo ka scheduled tribe han lagi pudam kali abino ke ilitum scheduled tribe bangke ahok lo tribe ka declare ke 342 pen seta ilitum scheduled tribe ke man ike la la mini constitution pen ilitum scheduled tribe ke man ke a area pen nomasi la puyo a area the tribal area po ada ke pul la pen scheduled tribe atum pusi hala si la six schedule along ke pu six schedule andeng pihini andeng pi isi la pen clause 2 along hala da ke pu scheduled tribe atum pa pul la ke scheduled tribe ka declare ke dak pen la six schedule pen la potsi an ke hala MP election, MLA election, kapidoyi pulom te Representations of People Act 1950 pensi declare je. Anke hala bangke act pina khala ke constitution gali. La matsi ilitum hana ke melo la six schedule area arlo ke hala Representation of People's Act nang pudun aja kong ave hala ke act ke la pujo la themu ho hala Representations of People Act apar ke la six schedule themu la pujo la matsi hedi MP election a reservation ke six schedule arlo bange do bompo anke la bangke six schedule ke la ke ko mini constitution apodjo la so India constitution do tik ke hala six schedule ke do bompo la ke a part and parcel ko la ke di la si ilitum six schedule area ke tribal area po la ke paragraph 1 clause 2 bensi itu man six schedule aki ko schedule tribe ko hadak tu det lo la pen ke paragraph 20 along a tribal area pu det lo la potsi la so area bangke MP MLA tala ke la so constitution to tik ke six schedule ta do bompo an ke hala so reservation ta ilitum do bompo lage do bompo MLA MP ta la pen lancho takali ilitum council a constituency anta reservation ke do berle lage non ilitum karbiatum kiluo potsi lapen politics ke tek kache krong hala election bang hai det ngi ekhai ke vir det po mapima ko bang matadam de det ti ilitum along ri itung vir det po ma la bang matadam de det ti seta election ke tek lo te politics ke tek tu itung ngi pu lamat si politics ke tek che krong ma si ilitum la six schedule pen paragraph 2 pen paragraph 7 ateng pen election ke pedoja Allah ta selam le det lo seta a election le ke pedoji Allah selam le deseta lage tribal area pusi pulo schedule tribe to man pusi pulo dake lage akaprek schedule tribe kali atum ke election nang tudun e lapen vote nang pidun un e lage nang pidun ji ke hala 1938 an ke wang atu la ansi 1939 aprang ke wang atu si vote nang pidun long chaji lahilo allo bi nong mangi anpar ke ilitum politics ke theka che krong atu ma batsi ilitum a politics abang ke karbia khai pa inglong rat akhai ka che raiji apan inglong rat akhai adet ka che raiji apan pu abang ke itum matha thedem election si ka hai nang gi ko an ke matha chaplo amasi ilitum election le hai sita election ke hai pen itum
adet ke cerai lapen akhei ke cerai akam ke claim I edet politics ke akhei ke cerai lapen edet ke cerai akam ke claim hello politics lagi tum APHLC tum ke det ke cerai lapen akhei ke cerai a politics ini tum ke claim lapu je la hello ning gedo nai lati Johnson bia ke hai ki pu ispia bang chok lo hok lo nang ongre lete jongsi nang ongre lete là cái chế tum nang ongre lete là cái khang hedet itum politics pen khang hedet lete là cái ahok lo là cái bang 90% nang le rock ba 100% hala tum nang le rock lete akar bi masih a tribal masih dak avedet ko kente ka reserve ya kam se avedet ko reserve nang ji pu ya bang da avedet ko aki jut arni ke la hello nilitum la an make pen che chardam ining a make pen che chardam etlo epi tel se tum ki